Nonorang, angni ripengrang, ka·sara ripengrang. Na·songang inoni ia neng·ama neng·ja? Na·song mai skul chu? Na·song skul? Na·song basakoni exam ong·enga? Chibongani. Na·song ia ramako amban da·joko tarigenma, na·songni poraia matchotjoko? Tarigen. Na·songni name poraibone? All the best exam-na. Garo Hills a·jani Songsak constituency-ni ning·o donggipa Chibolgre songni rama jal·angrang namjani a·sel, poraienggipa chatro chatrirang aro badingchiwale cha·enggipa songni manderang namen kostoko man·na gita nangenga ine kobolna uiataha. Chibolgre songara East Garo Hills a·jani Skotong Williamnagarni sepango donggipa Samanda block-ni ning·o ong·achim. Ia ramarang namjani a·sel songni manderang salantio nangana re·ruraenggipa aro skulrangchi re·enggipa manderang namen neng·nikaniko man·tokna gita nangenga ine songni manderang kobolna uiataha. Job card-ni gitaba ia ramarangko taridilna gita kamrangko ka·dilanirangba dongja ine songni mande saksa matnangataha. Chibolgre songni manderang BPL-ni merongko Wa·tegre songoniko ra·na gita ja·antion re·na nanggiparang ong·genchimoba, gipin songni ba area-ni rama jal·angrangkosa Chibolgre songni manderangko songni president Arsen Marak aro secretary Sengnang Sangma ka·dile ros ka·enga. Songni nokni namgnina poraigipa bi·sarangni kostoko rama namjani a·sel neng·nikanirangko man·enganikode, on·tisaba Arsen Marak aro Sengnang Sangma uisrangja aro niamni kosako ia manderang pilak kamrangkon ka·enga ineba kobolna uiataha. Job card-ni president Sri Chenias Mitel Sangma aro secretary Sengnang Sangma iarang sakgni an·tangtangni dedrangko skulchi gari gora donggiparang ong·anigimin gari gonggilpileba rama namjagenchimoba salrurana gita man·giparang ong·e kangal cholgrigipa nokdangni bi·sarang maikai ja·achi skulrangchi re·na gita nangengon maidakgipa neng·nikanirangko man·engachim uko on·tisaba ma·sija. Uni a·sel songko nokko develop ka·na dingtang dingtang scheme-rangko sorkarini on·atgiparangko ong·gija kamrangko ka·srete rusigipa job card-ni president aro secretary ong·a ine kobolna Dreambird Sangma uiataha. A·dok sorkarini gita ian dake songko nokko develop ka·na on·gipa scheme-rangko ong·gija kamko ka·srete sorkarini scheme-rangko rusienggipa job card-ni president aro secretary-ko ta·rake sorkari official-rang action ra·na nanga ineba Dreambird Sangma dabiangaha. Chibolgre songo pilak kamrangni gitan develop dongja. MLA Dr. Mukul Sangmaba ua songrango mai ong·enga, rama jal·ang namamana namja, ukoba re·ange nirokaniba da·on dipet dongja ine kobolna uiataha. Dr. Mukul Sangma an·tangni constituency ine Chibolgre songna ka·sae uamangni neng·nikanina niroke kamrangko ka·atpachina gitaba songni manderang mol·molataha.